dunya ahli ba'du, Sayyidil maghfurin, summa qutubul ulama Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, summa qutubul ahwal Abi Yazid Al-Bastami, summa qutubul aqtab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, summa Syekh Muhammad bin Abdul Karim Saman Al-Madani, summa Syekh Muhammad Rasyid bin Abdullah Al-Banjari, summa shuhibi madrasah Al-Syekh Muhammad Kasyif Anwar bin Haji Ismail, summa Ibrahim, summa ila jami' masyayikhina wa muallimina, khususan ila Syekh Abdul Syukur Ibni Badrul Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani Sekumpul, Syekh Ahmad Zain Ibni Tarsyid, summa Ibrahim, summa ila Syekh Sya'rani Tayyib, Syekh Muhammad Hatim Salman, Syekh Ahmad Sya'rani Tayyib, Syekh Sulaiman Ibrahim, Allah yataqassam birrahmah wa maghfirah, ya'lana darajatin fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim, nafahatihim wa khususiyatihim, karamatihim, yahmina bihim yatim fid din wa dunya wal akhirah. Ila hadratir Rasul Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair bariyah, syalillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'alal umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, aqul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah wa syukurillah, di siang hari ini kita bisa kembali meneruskan kajian kita setelah kita libur satu minggu, dikarenakan tepat pada malam Selasa kemarin tuh, mintuha ulun lah, nang bebinian itu telah berpulang ke rahmatullah. Jadi kami asalnya hari apa, hari Jumat di rumah sakit, terus habis itu karena ading ipar harus sekolah, jadi dibulikan lah, bulik ke Martapura, ading ipar nang lain yang menunggui. Pas malam Selasa, habis ulun pengajian di rumah, sakalinya ditelepon, anu, mama pina bisa kejang, jar. Jadi langsung berangkat waktu itu, serumahan langsung berangkat malam itu, jadi sampai di sana. Jadi kada, pas jam 12 lewat berapa, 52 menit kah, nah, sidin menghembuskan napas terakhir. Jadi jar ulun, padahal rencana itu persiapan jar ulun bila mama aman ja, ulun bulik dulu untuk pengajian, makanya kada dipadahkan libur dulu asalnya. Nah, sakalinya ternyata sidin malam itu jua, jadi langsung ke Rantau, jadi paksa diliburkan. Dan kita meneruskan lagi kajian kita nih, hari ini kita halaman 39 lah. Halaman 39 ini penjelasan tentang perincian yang dihadirkan dalam hati pada setiap rukun dan syarat dari perbuatan sembahyang. Nah, ini jadi nah, ini nang terpenting semalam tuh kesimpulan. Jadi ini nang bagian nang kita latih, kena kita bangun dalam hati kita ketika kita sembahyang. Ini kena kita ajar. Seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, para ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, terutama jamaah kita yang berhadir di Musalla Rabi'ah lah, Komplek Pesona Modern ini. Kita teruslah meneruskan kajian kita. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu melimpahkan taufik dan hidayahnya kepada kita, inayahnya kepada kita, dikuatkannya iman dan Islam kita, dimurahkan rezeki nang halal, disehatkan badan lah, insya Allah. Nah, kita teruskan lagi kitab Mi'rajul Mukminin halaman 39. Penjelas, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, faqala musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Penjelasan tentang perincian yang dihadirkan dalam hati pada setiap rukun dan syarat dari perbuatan sembahyang. Nah, jadi ini kalau bahasa bahari ini ngarannya asrarus shalah lah, rahasia sembahyang. Atau ada lagi nang lebih ekstrim lagi mengarani ngarannya belajar tentang hakikat sembahyang. Jangan dibalik lah. Jangan dibalik belajar sembahyang hakikat. Nah, itu salah. Nang boleh kita pelajari hakikat sembahyang. Artinya isi waktu kita sembahyang, batin kita atau hati kita maingat apa. Kalau kita belajar sembahyang hakikat, artinya sembahyang pakai hakikat aja. Artinya bila ingat lawan Tuhan, berarti sudah sembahyang. Nah, itu coba-coba aja jua bila handak makan, hakikat makan gitu tah. Bila mau kanyang kada makanan, nah itu kawa tuh ngarannya hakikat makan ngarannya. Ini limbah sembahyang pakai hakikat, limbah puasa sorang berokok, artinya yang penting hakikatnya puasa. Sudah puasa artinya, oh, coba aja munnya makan jua hakikat makan. Bila handak kawin hakikat kawin jua nah, kalau mau jua rasanya sama. Nah, gitu kan. Amun bapilih limbah ibadat hakikat, limbah napa, limbah urusan nang lain pakai syariat. Nah, tu jangan didangari tu, nyata didustainya lah. UUD jar Guru Darul Sekumpul bahari, ujung-ujungnya duit kena jadinya. Nah, ketahuilah, ujar sidin, ketahuilah bahwa amal yang batin itu adalah yang di dalam hati. Jadi amal zahir semalam sudah kita bahas tah, mulai berdiri, mulai ruku, mulai sujud, sampai napa, sampai salam sudah dibahas. Hukum-hukumnya di dalam kitab napa, Parukunan sudah dibahas. Nah, ini kita belajar napa garang hati kita nih ketika kita sambahyang. Nah, ini nang kita latih kena lah. Jadi nang ngaran amal yang batin di dalam sembahyang itu adalah nang di dalam hati. Yang dengan dia, artinya dengan hati tadi, napa disyaratkan sahnya sembahyang pada batin. Bahkan apa? Bahkan ada satu pendapat, ulama memadahakan bahwa khusyuk itu adalah bagian dari syarat sah sembahyang. Nah, ini lucut kita melompat ini. Syarat itu kan apabila syaratnya kadada, maka nang disyaratinya kadada jua. Bila kita kada khusyuk, berarti kada sah sembahyang kita. Nah, kada kawa kita umpat. Kita umpat nang hadis Nabi nang ma aqalla minhu. Arti ma aqalla minhu, seberapa kemampuan kita ketika kita sembahyang ampat rakaat, berapa rakaat kawa kita ingat lawan Allah, ingat sadar bahwa kita sedang sembahyang. Nah, ini nang kita usahakan. Kawa full keempat rakaatnya, alhamdulillah. Sebagian aja, itu pun alhamdulillah. Kenapa? Nang penting dulu kita sudah menunaikan kewajiban kita. Artinya kita sudah melaksanakan kewajiban kita. Masalah hasil, nah itu kita serahkan lawan Allah. Cuma perlu latihan. Jangan pasrah. Sudah ya aku jar nang saban kalian jua sudah. Setiap aku kada ingat rajin, bila aku bawa sembahyang ingat rajin. Kunci lah. Mbah itu napa? Mbah itu sandal tagapit di mana, sakali bawa sembahyang ingat. Nah, ini kaya apa? Nah, maka kita perlu latihan untuk memfokuskan pikiran kita ketika kita sembahyang. Maka niat semalam andakannya dalam hati. Kada sah napa? Kada sah apabila ketika kita takbir kadada napa? Kadada tergerak hati kita menggawi sembahyang kita. Jangan sampai Allahu Akbar, sekali takuni urang, napa jadi waktu ikam Allahu Akbar? Allah Maha Besar itu pang artinya. Nah, kada sah sembahyang. Kenapa tadi? Karena kada berniat. Andakan niatnya mulai alif Allah semalam sampai ro akbar. Jadi mulai kita Allahu Akbar. Nah, saat muntung kita berucap takbir Allahu Akbar, takbiratul ihram, di situlah andakan hati kita, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala. Amun handak nang lengkap. Amunnya nang qasad ta'yin ja, aku sembahyang fardu maghrib, nah sudah. Kada babuat lillahi ta'ala, sembahyang tu ya lillahi ta'ala. Karena semalam bagian menghadap kiblat, babuat lillahi ta'ala, membuat adaan atau tunai karena Allah Ta'ala, itu semuaan sunnah. Jadi nang rukunnya tiga aja. Qasad, aku sembahyang, ta'arad, menentukan fardu atau sunnah dalam sembahyang, kemudian ta'yin, menentukan ngaran sembahyangnya napa. Nah, sudah. Jadi dah. Jadi kada perlu kita berniat takbir tuh, takbiratul ihram itu nang kaya helikopter. Allahu nang kaya model tinggalam ke mana. Ada biasa aja, biasa aja. Biasa aja, nang penting qasad aku sembahyang, ta'arud menentukan fardu atau sunat, fardu. Nah, aku sembahyang fardu, mbah itu maghrib, aku sembahyang fardu isya, aku sembahyang fardu subuh, dah selesai. Kada membuat rakaat, kada apa-apa, sah aja jua. Nang penting tadi tiga buting tadi terbuat, nah sah aja sudah. Dan kesempurnaan hidupnya sembahyang itu adalah hadirnya hati. Jadi hadir hati. Makanya kita perlu banar semalam melatih kesadaran. Kesadaran saat kita sembahyang bahwa kita sedang sembahyang. Jangan jua ketika sembahyang tuh Allahu Akbar langsung aja dalam hati, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya aku berzikir kepada Allah waktu aku sembahyang. Nanti karena ada artinya di dalam Al-Quran, fa inna salata li dzikri, sembahyang itu untuk mengingat aku. Jadi berarti untuk mengingat Allah, mesti la ilaha illallah pulang sebanyaknya. Nah, ada juga. Luput jua bila kita. Jadi menyadari bahwa kita saat ini sedang sembahyang. Karena sembahyang tuh khas lah. Sembahyang tuh bisi ciri khas. Artinya ada takbir, ada berdiri betul, ada ruku, ada sujud. Nah, itu lain aja sudah daripada gawian kita sehari-hari. Aturannya kita kawa aja ingat lawan sembahyang kita. Nah, pertama, kayak apa tadi? Apabila engkau mendengar panggilan muazin, orang nang azan ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas mendengar kayak itu nih, maka hadirkanlah, jar sidin. Ini Imam Ghazali lah, ulun menerjemah aja. Dalam hatimu panggilan yang menakutkan di hari kiamat. Artinya ingatakan kena tuh nah, pas waktu sangkakala beterompetnya berucap, nyit, ya tahu kayak apa suaranya kan, tahu gitu lah, kan berdusta lah. Bunyi terompet nyaring sangkakala, bangkit kena kita berataan. Ya kan? Allah kan madahkan dalam surah Al-Baqarah itu kan apa tuh? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, tsumma yuhyikum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Jadi Allah asalnya menciptakan kita tuh mati dulu, kada ada apa-apanya. Lalu dihidupakan, limbah itu dimatiakan pulang, limbah itu dihidupakan pulang. Nah, ini di hari kiamat. Dikubur pang jar, dikubur itu jalan menuju kiamat. Kenapa? Karena itu alam barzakh. Makanya dalam riwayat lah sampai-sampai tuh, mun ulun kada khilaf ngarannya Sayyidina Utsman ibni Affan radhiyallahu an, itu sidin bila setiap melewat kuburan sidin menangis. Sidin menangis. Jadi ujar sahabat nang lain, wahai Amirul Mukminin, wahai Khalifah, kenapa pian jadi sedih ketika pian melewati kubur? Ujar sidin, kalau seandainya masuk neraka jua tah, masih ada urang, masih takawan, sedangkan di kuburan tuh sorangan, sorangan, gelap, dingin, hanya muat awak aja, berabah gin behereng, mbah itu pulang jadi santapan cacing tanah hingga nang tersisa kerangka. Begitulah suratan badan ke bumi dikembalikan. Sebujur bangkai judulnya. Hah? Jadi sedih, sedih. Kenapa? Karena ini nang paling lawas, paling lawas kita jalani. Kenapa? Sampai kiamat kena hanyar kita napa? Hanyar kena kita menemui lagi alam mahsyar ngarannya, padang mahsyar. Nang kena buku catatan amal kita dijulung kena lawan kita. Nah, jadi makanya tadi kita bila mendengar adzan tuh dengarakan kayak apa panggilan kena, panggilan yang menyeramkan di hari kiamat kena. Nang ujar Bang Haji Rhoma Irama, hari itu hari kiamat, hari yang menghancurkan jagat. Nah, mbah itu pulang apa? Dan bersiaplah dengan zahir dan batinmu untuk menjawab. Nah, untuk menjawab ini maksudnya rajin bila kita napa muazin nih membaca Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita disuruh membaca sama Allahu Akbar jua. Bila inya membaca syahadat, kita pun disuruh membaca syahadat jua. Kecuali di dalam hadis Nabi kena hauqalah, yaitu napa, hayya alatain. Mulai hayya 'alas shalah. Nah, kita kada disuruh membaca hayya 'alas shalah jua, tapi kita disuruh membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, ini menjawab ngarannya. Limbah itu napa pulang? Dan pulang bersegera. Nah, bersegera itu maksudnya napa? Bersegera kita napa? Meringankan langkah gasan tulak ka masjid atau musalla. Mun nang di rumah basagera basiap-siap, baambil napa? Baambil air wudu. Nah, urang bahari nyambatnya baair jar urang. Ulun bahari bingung karena jar datu ulun, "Tolongi pang unda baair," jar sidin. Jar ulun dalam hati ulun, bakamih kah nih? Sakali baair itu baudu, sakalinya di dalam kitab parukunan baair sembahyang, rupanya air sembahyang tu ngarannya berwudu. Ayo ai. Kan beda bangsa, beda bahasa. Nah, tadi limbah itu pang pulang napa? Mbah besegera tadi, kemudian napa? Sesungguhnya orang-orang yang bersegera memenuhi panggilan itu, mereka adalah orang-orang yang dipanggil dengan lemah lembut di hari kiamat. Nah, jadi urang nang patuh mahancap bila napa? Bila sudah mendengar azan, langsung bersiap-siap handak menggawi sembahyang. Nah, ini kena di hari kiamat inya dikiau jua, tapi kiauannya lembut, kada ganas. Kita beda kalo lah, jaka anu ding atau yang nyaman kan ya, jar, ha, lamah. Kan beda rasanya tuh dikiau tuh, sama-sama dikiau, tapi bila dikiau dengan sayang, dengan dikiau dengan kasar tuh kan beda. Nah, urang nang terbiasa napa, ketika mendengarkan azan inya napa, bersegera napa, bersegera bersiap-siap untuk melakukan sembahyang, itu kena inya di hari kiamat dipanggil dengan lemah lembut. Dan jika engkau mendapatkan dengan penuh kegembiraan, artinya mendapatkan apa? Mendapatkan azan tadi tuh dengan kegembiraan dan kesenangan, dan pulang penuh dengan kegemaran, artinya himung nih untuk bersegera, untuk segera sembahyang nih, maka ketahuilah bahwasanya panggilan itu membawa kamu, membawa kabar gembira dan keberuntungan di hari pengadilan, maksudnya di hari kiamat. Nah, jadi itu bila kita himungnya adalah ada orang nih, bujuran lah, ulun kada berdusta gitu. Jadi terkadang limbah mendengar azan itu inya malah liut. Liut garing kah? Kada. Nah, azan pulang jar. Masih haur lagi jar. Sedikit lagi jar gawian belum tuntung lagi jar. Nah, ada dah. Ada dah. Amun kawanan pondokan ni lah, bubuhan santri ni, apalagi bubuhan mahapal Quran ni, bah, pasti mendengar azan tu langsung gitu lah. Langsung berabah ya lo kauyuhan datang sekolah. Nah, ini langsung inya himung segera. Nah, orang nang ini inya kena napa, di hari kiamatnya itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah Rasulullah bersabda, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Arihna biha ya Bilal. Arihna biha ya Bilal," jar Nabi. Jadi bahasa kitanya, senangkanlah kita dengannya wahai Bilal. Dengan apa? Dengan azan tadi lawan sembahyang. Karena apa? Yakni dengan sembahyang dan dengan azan. Karena sembahyang adalah penyejuk hati dan penyegar jiwa bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, Nabi itu bila sedih, bila napa, bila gundah gulana, bila gegana kah, gagal merana, galau merana. Nah, maka Nabi itu langsung sidin napa, baudu dan Nabi sembahyang dua rakaat. Makanya ada sebuah hadis nang ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tuh kita baca ta'liq nomor 2. Itu hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wat tayyib, kemudian apa, wa ju'ila qurratu aini fis shalah. Jadi jar Nabi, nang aku himung di dunia itu dua. Nang pertama bebinian, nang kedua wangi-wangian, nang ketiga napa? Nang ketiga ju'ilat qurratu aini fis shalah. Sembahyang itu jadi pelipur lara. Jadi bahasa kitanya napa? Jadi bila waktu sembahyang himung hati, waktu handak sembahyang himung hati. Nah, nih. Ini timbul sorangan kah? Timbul biasa aja kah, langsung ja kah bisa orang timbul napa handak himung ketika sembahyang tuh, menunggu-nunggu waktu sembahyang tuh kada. Ujar ulama sufiyah, itu bila kita tuh kisahnya tuh kisah bila menggawi ibadah tuh himung tarus, rami tarus. Nah, ini itu masih ada kemungkinan berbahaya. Kenapa? Karena nafsu kita tuh pasti kada katuju bila nang bagus-bagus. Tapi bila maksiat pasti himung. Itu nafsu kita. Nambah pang kaya apa supaya itu jadi timbul lazatnya iman, lazatnya ibadah. Nah, iya membiasaakan dulu istiqomah. Jadi bila kita tarus-tarusan telah menggawi amal ibadat tuh nang asalnya uyuh, bangun subuh uyuh. Bangun subuh tuh ngalih bagi urang nang tabiasa bisi grup spesial Persagum, Persatuan Guring Melandau. Itu ngalih. Ngalih banar, sudah tabiasa melandau tuh pian, ya Allah, mendangar ajan tuh nang kaya lagu. Tidur, tidur, tidur. Nah, tarik pulang selimut, guring pulang, baasa. Inggih. Tapi orang nang sudah terbiasa, malah inya bingung. Kaya apa handak mamajamakan mata kada mau lagi. Kenapa? Karena napa? Karena suara kerinduan nang ditunggu-tunggunya nih, sudah berapa jam dah mulai isya balum aja lagi, nah hanyar nah kadangaran, muan kaya itu. Himung hati, bangga hati handak manggawi sembahyang. Nah, ini ngarannya urang nang sudah diberi Allah ngarannya halawatul iman, manisnya iman. Nah, kita handak dapat halawah iman, itu Nabi melajari beberapa cara. Di antaranya, bila kita mengutamakan Allah dan Rasulnya, nah orang itu dapat tuh halawah iman. Nang kedua, bila kita tuh saling menyayangi sesama makhluk, sesama manusia, itu karena Allah, nah itu pun kena dapat halawah iman. Nah, apalagi nang ketiga, orang nang kawa dapat halawahnya iman, manisnya iman, itu adalah inya kada hakun lagi maulangi maksiatnya, nang kaya inya kada hakun tagatuk lawan api. Bila tangan tagatuk api, pastinya menarik sorangan. Nah, nang kaya itu jua inya kada hakun lagi menggawi maksiat. Bila handak tagawi maksiat, langsung inya sadar, langsung inya babulik untuk napa, bertobat, kada handak lagi maulangi kesalahannya. Nah, orang-orang ini kena merasa halawahnya iman. Ulun mendangar lah kisah dari Allahyarham Guru Muhammad Qori bin Abdul Qadir. Ujar sidin, dulu apa jar saya, sidin pernah belang wadah Guru Ijai, sidin nyambatnya Guru Ijai karena sidin mulai keraton. Jadi waktu itu jar sidin, anu, aku nih duduk, sekalinya sidin maulahkan kopi. Kopi ini jar sidin tiga. Gasan aku jar sidin, gasan sidin, ku bingung. Kenapa jadi baulah tiga? Maka aku sorangan ja. Sekalinya kada lawas jar sidin, datang sepupu sidin Guru Sarwani Kastan. Tapi sebelum Guru Sarwani Kastan datang, sin aku nih tacangangi, tacangangi ke anu kamar sidin, karena waktu itu sidin masih jomblo. Sidin masih belum kawin waktu itu jar sidin. Sekali taitihi. Nah, lalu sidin baucap jar, bah tacangangi, tacangangi pasahapan guru nih di kamar nih. Nah, itu jar sidin mulai tahun 60 tu jar sampai ini tu jar. Aku napa mulai tangah malam sampai siang kada baguringan lagi. Nah, gitu. Dan itu menurut saksi dari anak angkat sidin Habib Ahmad, itu sampai sidin menjelang akhir umur masih aja gawian sidin kayak itu. Artinya orang kenapa jadi anu, karena himung badapat lawan apa? Badapat lawan nang dicintainya, Allah dan Rasulnya. Malahan jar Habib Ahmad tah, sidin menangis jar bila tangah malam tu mendoakan murid-murid sidin, anak angkat sidin, keluarga sidin, supaya napa diampuni Allah dosanya, mbah itu dimasukakan ke dalam surga gitu sidin minta, nangis kayak gitu. Nah, gitu. Mun kita menangis jua, habis duit. Ya Allah, nah, gitu tuh. Orang yang sudah merasakan lezatnya beramal, beribadat, ia menunggu-nunggu terus waktu ibadat. Sedangkan orang nang napa, nang masih lagi nafsunya ammarah, Nafsunya masih nafsu nang handak maksiat aja, bila handak manggawi ketaatan tu barat. Ngalih dulu. Lawani, lawani dengan apa? Dengan zikrullah. Rancaki berzikir, membaca la ilaha illallah. Nah, kena tu terjadi perubahan rohani kita, insya Allah. Insya Allah. Nah, gitu tadi. Limbah itu pulang. Nang kedua, tadi kan bila mendengar azan, ini pulang adapun toharoh pulang, bersuci nih. Maka apabila engkau telah suci daripada hadas dan najis, baik badan, pakaian, dan tempat, maka jangan engkau melupakan hatimu. Nah, jadi jar sidin bila sudah barasih nih, kan semalam waktu kita membahas fikihnya, itu kita harus suci dari badan. Badan kita daripada hadas kecil dan hadas besar. Kemudian suci jua dari napa? Suci jua tempat, suci jua pakaian. Nah, ini syarat zahir. Syarat batin, nah, kita baca itu di halaman 40, itu kita baca di taklik nomor 3 lah. Taklik nomor 3, ketahuilah, toharoh terbagi kepada empat bagian. Nah, jadi toharoh itu, kesucian itu dibagi jadi empat. Pertama, membersihkan zahir badan dari hadas dan najis. Hadas itu tadi dua, hadas kecil dan hadas besar. Nah, ini ngarannya toharoh badan, ngarannya toharoh zahir. Yang menjadi perantara, perantaranya, perantara toharoh zahir ini, itu napa? Adalah wudu, mandi, dan tayamum bagi yang ada uzur, dan ketika alat, dan napa? Dan ketika napa, alat bersuci itu tidak ditemukan, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tuqbalu salatun bi ghairi tuhur." Artinya Nabi kita mengatakan tidak diterima sembahyang tanpa bersuci. Hadis ini diriwayatkan Imam Muslim dan Abu Daud lah. Jadi pertama dulu kita menyucikan zahir kita dari hadas kecil dan hadas besar. Alat bantunya napa? Wudu. Wudu, kawakah bawudu bila kada menggunakan air suci? Kada kawa. Oh, berarti perlu air suci. Semalam sudah kita bahas, ada ngarannya air mutlak, ada ngarannya air makruh, makruh menggunakannya, ada semalam air ngarannya apa? Air nang mutanajis, ada air mutaghayyir, ada air mukhalid, tercampur dengan benda nang senyawa, ada semalam mutaghayyir, berubah dengan benda nang suci maupun nang najis, ada semalam ngarannya mujawir, artinya air tu suci tapi tercampur lawan benda nang suci nang kawa dipisah, ngarannya semalam mujawir. Samuaan itu statusnya itu nang boleh digunakan adalah nang dingarani air mutlak atau air nang suci menyucikan. Semalam sudah kita bahas. Nah, ini sekadar pembahasannya aja lagi. Nah, jadi cara menyucikan nang zahir, wudu, mandi. Mandi ini mandi wajib. Amun mandi biasa ini ngarannya bisa napa, lit tabarrud, gasan supaya kada hubab ja, kada panas ja, atau lit tanzif, gasan memberasihi ja. Tapi bila mandi nang diniatakan, baik pian mandi pagi tadi, walaupun kada mandi napa, kada mandi wajib, tapi berniat supaya jangan mengganggu kawan. Oh, ini musim hujan dingin nih, jadi kada bemandian artinya nih. Atau mandi jua, tapi kada berniat napa-napa, itu dapat barasih aja. Tapi bila pian mandi niat nah handak bakumpul urang banyak supaya jangan mengganggu hidung kawan, nah itu dapat pahala sunnah. Dapat pahala. Kalau pang pian baminyak harum kok dikira kada dapat pahala, bapahala. Kalau pang kita tulak berangkat memasang sandal, lalu handak tulak ke majelis ta'lim, ke majelis ilmu, kada bapahala, bapahala. Bahkan setiap langkah kita itu ditulis jadi tasbih. Kada gampang-gampang. Oh, tapi jebut bekendaraan jar, putaran bannya tuh jadi tasbih. Tapi bemotor jar, oh masa buahan sama aja. Tapi aku kada motor sorangan jar, ampun motor ai nang untung lah, ma pian bayar sama aja. Aku gratis, nang mambayariakan dapat jua. Ada untung banar lah. Mbah itu pulang napa? Ditulis pulang, dipadahkan Nabi pulang, khairun laka min alfi rak'atin. Mun kada apa-apa, lebih utama bagi ikam dari 1000 rakaat. Han, kaya apa kita? Ya, itu kada mengaji jua. Nasib ngarannya. Nah, tadi, jadi nang pertama tadi toharoh zohir, yaitu napa? Pakai wudu, mandi wajib, dan napa? Dan batayamum bila bagi urang nang kada kawa napa? Kada kawa basuci dengan menggunakan air. Nah, kemudian yang kedua, menyucikan anggota tubuh dari dosa. Nah, ini pulang toharoh jua ngarannya, anggota tubuh jua, tapi dari dosa. Bahasa kita menjaga awak supaya jangan maksiat. Itu nah. Dan jalannya adalah bertaubat, beristighfar, dan kembali kepada Allah. Makanya semalam kan kita tak bila hendak sembahyang, ingatakan baca a'udzubillah, kemudian baca suratun Nas, kemudian baca Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika ya Rabbi ayyahdurun. Mbah itu napa? Membaca istighfar, minta ampun kita lawan Allah. Kenapa garang? Karena kita tahu hati kita tuh kada kawa ditutupi. Kalau pang pian nah kena sembahyang telah, ya ada orang nang sembahyang tuh pakai ajian, menyambatnya ajian tuh, Allah. Nah, aja kayak ini. Kenapa aja jadi kayak ini posisinya? Anu aja menutupi hati, sopan lawan Allah Ta'ala. Mang Tuhan kada melihat nang di dalam apa? Jadi biasa aja. Nang kaya disunahkan Nabi aja. Tapi niatakan kita berasihi tubuh kita ini dengan apa? Dengan bertaubat, minta ampun lawan Allah, beristighfar. Lalu kita kembali kepada Allah. Dengan itu maka tubuh kita tadi bersih. Tadi suci, suci lahir ngarannya, suci zahir, hanyar menyucikan fisik kita pulang dengan apa? Dengan taubat, istighfar, dan kembali kepada Allah. Nah, ini persiapannya nih. Anu selama ini pang, iya, kan ini berencana sembahyang zuhur nih kayak itu guru ini. Bahkan ulun bulik ini rencana handak sembahyang nih, rencana lah. Nang ketiga, menyucikan hati dari akhlak yang tercela dan pulang napa, dan hina dan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini pulang. Jadi sebelum kita takbir dah, tadi suci badan, suci kain, suci tempat. Mbah itu pulang menyucikan batang tubuh kita dengan taubat dan istighfar. Hanyar membarasihi hati pulang. Napa jalan membarasihi hati? Nah, jalan membarasihi hati itu napa, dan jalannya adalah sebagaimana yang terdapat di dalam sebuah khabar. Likulli syai'in misqalatun wa misqalatul qulub adzikru. Jadi ujar ulama telah, ini ada riwayatnya bisa sampai kepada hadis Nabi, itu bagi setiap sesuatu itu ada pembersih. Dan yang membersihkan hati adalah zikrullah. Jadi zikir kepada Allah. Makanya rajin apa? Ulun menganjurkan dulu, bila sebelum kita takbir, baca Allahu syahidi, Allahu naziri, Allahu muttali'un alayya. Allah syahidi. Allah tu menyaksikan aku. Allahu naziri. Allah itu memandang lawan aku. Allahu muttali'un alayya. Allah itu